Margus! Sten! Mine mängu ja hakkame lammutama. Siin ei ole mingit tutvustust vaja. Season on 5, kõrb on selja taga ja kaardi peal. Ja loodame, et sel korral ei pea kuu või isegi kaks või isegi rohkem. Oi, we're gonna give it to you straight. We have no idea. See kord ei pea ootama mingi 2-3, võibolla isegi 4-5 kuud, kuni see video veebi jõuab. Loodame vähemalt. Mm-hmm. Jaa, uus season täiega lahen siia mõjunud. Vähem mulle meeldinud. Oi! Riftids, driftids, kõik asjad on olemas. Kõik juuna chill. Jah. Pane üks gentleman's tab. Löön ühe kohe. Nope, never mind. We need to go into the game. Jah, peame minema tõmmama selle Victor Reali koju lõpuks. Kas juhab see ükskord lõpuni? Noh, arvestas minu mängustiili, siis nagu see võib juhtuda, aga see väga igavat. Yeah. What the fuck is this? See on minu lõtpulk. Mm. Siin on mingi nukunali. Hei, kas sa tahad minu juurde tulla? Ma näitan sulle enda lõtva pulka. Tõmba kõrbeäkki kohe esimese asja. Tavai! Pole mingit muret, et siis tuli uus sektsioon kaardile. Moisty Mayer kaotati ära. RIP! Press F! Kõige suurem F üldse, aga noh, ma olen konsoolimängija, nii ma vajutasin ruutu, võtsin alla, kui ma Advanced Warfare'i mängis. Et ülend hoike ruutu või siis Xboxi peal hoike X-i. X oli see, jah, Press X to Play Respects. Oot. Oli kõnast X? No, ruut on see, eks siis see peaks olla X-i. Jah, see oli küll, jah. It all matches. Jah. I've done the math. Lendame vaikselt. Et kaardid on, millega saab driftida. Ja siis tuleb siuke Mario kaardilik Nitro. Koifi auto. Jah. On selle... See on mingi liiga vanamehelik asi, nagu mingi golf on vana inimeste sport. Et kas olen näinud kedagi, kes on alla 70, kes on niimoodi, et vaataks golfi vabal ajal. Aga mõtlesin, et mängiks golfi. No see on teine asi. Okei. Aga vaatamine on jah, siuke veits kahtane. Seal on sinine. Jah. See oli mingi... See oli kilp. Või teist jah, see oli see potion, suur potion. Suur sinine potion. Kuna meie telekas on liiga vaikne, siis on kuumisraskus. See on artificial difficulty. Väike handicap lihtsalt. Muidu ma olen liiga OP. Saabki nagu ilusti hakkama. Siis sa mängid reaktsioonide peale. Jah. Siin ei ole midagi, näed kedagi tulemas või keegi just täpselt niimoodi. Wow! Okei, vaata helm. Siis, oi, päris neid asju, okei, tähendab, ei. Võtan sõnad tagasi. Päris jäid asju ei ole. See, et kristud on, see on oma ette fakt. Kuskile uue selle. Hei, mina siin! Ma jõu, mina siin. See on teie saatejuht, tappev Keemstar. Vabandust, Keemtäht. Nice. Esimene kill. Esimene registreeritud kill. Sain kõvasti haiget. Aga samas, olgem ausad, saaks hullemini minna. Ma arvan, et saaks minna. Oi. Oh, peaaegu. No, alguse asi. Jah, see on jälle see, et tuleb sojaks tõmmata, siis tuleb top 10 ära. Nagu selles season 3 või 4 videos, mis meil oli raketimängudega. Nelja algus? Ei mõleta. Aga või kolme lõppe emkumb. Mingi see aeg oli. Midagi hästi ammust. Olid ajad. Ripperino. Press F to pay respect. Siin kolme lõpus ma isegi jõudsin enda Battle Passi kõik tierid kätte saada viimase nädalaga. Grind oli väga reaalne. Season 4, jah. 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 Eks siis eelmine season. Eks siis suht alles. Jah. Eile. Jah, tegelikult jah. Lindistamise päeva reile. Ootame, kuni lobi saab täis. Väga smooth moves, noh. Ponk! Noni. Nüüd jumala pohvi, mine kus taad. Kõrb on nähtud. Kõrb on nähtud, näita midagi veel uut, et... Anarchy Acres võeti ära.
ei , oota , tegelikult ma ei ole ise ka veel ühes uues kohas käinud . Me ei näita seda teile , meie lähme hoopis siia . 100% uus , kõigi jaoks , absoluutselt . Mina olen seda näinud , ennem kui me koos mängisime , siis me ei ole siin käinud . Deploy Founders Umbrella . ja kuna mul on see Save the World , sest ma olen üks lahe laps . Aa , okei , see on siis lihtsalt... jah , Umbrella tuleb sellest , et kui sa võidad vaata enda esimese mängu . Jep , jep , on peaks vaatama seda Switchi peal , kus mu Umbrella on , kurat . Aa , jaa . Vol 2 ja no nähtud . Nähtud , tehtud . Nägime ära selle küla , kuhu kõik läksid . Johhaid , opa , siukest asja on mulle näinudki , nii madalale saab . jaa , kui sa Riftist oled , siis Riftid on jaa siuksed uued asjad , mis siis tulid . Seal on mingi event seal . Mingi tüüp . Hetkel ei taha temaga suhelda veel . Meil ei ole millegagi suhelda , sest et siin ei käi suhtlemine mitte käsitsi , vaid noh , siin just käib tegelikult käsitsi suhtlemine . kõige mõttetum relv . Kuule , ära disrespekti . okei , vabandust , mitte kõige mõttetum . see ei ole scoped assault rifle . See on second worst siis . jah . sul ees on täpselt tüüp . ai , las ta olla . ma lihtsalt mainin . selles mõttes , et kui ma pumbaga pähe saan , siis see on sinu oh, . jah . ma ütlesin . ta oli seal täpselt nagu ma arvasin . jaa , arusaadav . Juhtub . See on , asi on selles , et ma olen halb . Okei . see on täiesti , et aga tegelikult kui minna minu karjääri , siis mul on soolovõitja küll , eks ju . aga siis mul on see lavaärevus . lavaärevus . paneme uued skin'id . värsked skin'id . värsked , siuksed eriti krõbedad . võta back bling . ilma back bling'ita . Tahaks nagu ilma aeta . okei okay. , vau . Back bling on siis vaata , kui sa põõsas oled , peidad seal end ja su back bling paistab välja . Oh, okay. siis on ju kellad . Never mind . see on . Back bling on julgetele mängijatele , ühesõnaga . ei ole nalja , kurat . jah , Fortnite on tõsine asi , maailma populaarsem mäng . See oli mu persona . Persona , lazy links . ehk siis nüüd võime siia minna , viikingite külla me enam ei lähe , sest et see oli natuke kole . Mis seal toimus ? Mis asi siin enne oli ? Anarchy Acres . ehk siis ? Üks siuke farm nagu see , mis see Fatal Field siin all on , vaata . Okei okay. . absoluutselt ei tule meelde . ju siis polnud tähtis . Looks nice though . siin on golf . oi , plinn . opa , golfiväljak . ongi . huvitav , kas siin saab nagu hole in one'iga panna ? jaa , tegelikult saab küll ju , sest et sul on need golfi need emoodid olemas . jaa , aga mõtlen nagu see võiks olla tere mingi... oh, hello , sinine pump . mis on halb , mis on ääretult halb . Thanks a lot . tahaks tegelikult assault shotgun'i , seal on vend , seal on vend . seal on kindlasti , see on , on meid palju , ma arvan . päris siuke hotspot , et . opa ! see oli väga hotspot . jaa . pumbad said nerfi muuseas . Enam ei saa double pump ida , õnneks . ma ei ole kunagi nii rõõmus olnud ühegi nerfi üle , sest et ma vihkan seda , kui inimesed double pump isid . see oli kõige õudsem asi , sa ei saanud selle vastu midagi teha , sa lihtsalt olid nagu , kes sa oled või ? no heakene küll . Tere , tahaks ilma backlink ita ? okei okay. . No . Nope . okei okay. . vähemalt ma sain kirka ära vahetatud  selle õudse selle õhupalli värgenduse . jep , õhupall . seda ta oli . spagett . Spageerio . Spageerio . see on jälle mu first one , tegelikult enam ei ole . mis meil on siin , meil on mis film see oli ? Napoleon Dynamite . okei . okei , nüüd lähme kuskile , kus me teame , et me saame asju  kas sa tead , et sa jääd ellu natukeseks ajaks ? jah . ma ei tea , kus ma jään natukeseks . For the sake of the video . jah , me peame jõudma kaugemale kui top 80 . Top 70 vähemalt , enne ei lähe koju .
selles mõttes, et mu taktik on tavaliselt see, et ma ootan täiesti lõpuni, siis tõmban kohe see lahti, siis ma glaidin esimese 2 minutit mängust, siis on mingi, kui mina maha juuan puudutada, siis on esimesed 50 matsi juba surnud. Ja siis ma tavaliselt vaatan, kui see ring läheb, okay, ja siis ma saan niimoodi kalkuleerida rahulikult. Aga see on nagu selline kole strateegia, nii et me teeme täpselt seda sama asja uuesti. Seda, mis sa just kirjeldasid? Jah. Okei, aga vaata siis, ma ei tea, kõrbe poole ja näita seda kollast plekki seal. No näed, nüüd on nagu 2 asja 1. Saame ilusti vaadata. Aga mulle meeldib, et see auk on täiskasvanud. Jah, see oli see meteoriidikraater. Need hoprockid on ka ära võetud, neid ei ole mitte kuskil enam. Need, mis seal piistasid, siis sa said hüpata hästi kõrgele ja kaugele. Ma arvan, et enamus, kuna see nendest üks trajektoorid, siis seal nurgas see riskiiriilis ja veinimuud on suht tühi. Empty! Saame sinna rahus minna. In before seal on mingi 30 matsi. Ma olen selles, ma ei isegi kahtle. Mingi vend tuleb. Oi, oi. Snoop Dogg 14. Didn't stick the landing. Kuidas sa canceldad ära enda selle? Sa ei saagi. Sa võid nagu puu vastu kogemata ei, minna. Ei, ma olen näinud, kuidas nad nagu... Näe, siin on üks tüüp. Jaa. Kuidas nad canceldavad seda? Ma ei tea, mingi häkker. Ma ei usu! Ma vajutan kõiki nuppe. I keep screaming, but God won't answer. Okei. Me maandusime väga halba kohta, aga meil on eelis, et... Meil ei ole eelis. Heakene küll. Me oleme keset puid. Näe, seal on see. Me oleme ringis. Wailing Woods! Seal on kirst. Meil on kõik eelised olemas. Saame tagant snaipiga. Maailm on meie auster. Hüppa. No, nii. Hoppa! Okay, põhimõtteliselt win. Täielik. 2 V. Kõige suurem 2 V, mida kunagi näetud. Aga siin on ju hästi palju seeni. Jah. Yeah. Et siis viimise hooaja kuskil lõpupoole vist. Lisati need, et saab seeni süüa. See on äge tegelikult. Ja õunu. Õunad annavad selusid ja seened annavad kilpi. Panen praegu mingi, palju mul on 5 sent. Ei. Üks annab 5 või. Jah. Noh, siis mul on vaja 10 sent. Aga, see selleks. Ain't nobody got time for that. Tegelikult on, aga... On küll, jah. Jah, keep screaming. Mulle meeldib. Kõige viltus on see. Meil olegi vaja seeni mugida. Mugida see või... Mugida. See on päris sõike... Mingi nokunali jälle. Hey now! Hästi palju falloslikke vihid. Hävitame oma jäljed. Mitte keegi ei tea, et sa olid siin. Eriti need, kes mäletavad seda autot väga hästi. Musta need kõigil tegi dementi jääsus. Materjale on vaja. Oi, aga nüüd on kellad, nüüd teab iga rajooni elanik, kus ma olen. Ja täpselt selle puu järgi. Jah. Vaatame. Siin oli auto ja seal oli puu. Ma teen see üks breadcrumb raja endale järgi. Siit on mõni seen puudu. Ma tean küll. Ma ei saa süüa. Shield is already full. Ferdi, aga top 41. Jaa. Juba. Me... See on selline klassikaline Eesti sport. Top 18! Antsime endas parima. Poe. Joink. See nelja ma võtan küll. 12 pistols. Mulle meeldud 12 pistols. Ma tean, et sulle meeldud. Mulle ei meeldud. I like them a lot lot. Siin näemad. Siin on puit. Hästi palju erine elvõttes. Miks nad seal sees on huvitav? No, ma ka ehmataks rohkem, kui ma pööraks ümber nurga annaks herneirvutist. No jah, aga herneirvutise ülesanne on ju siiski nagu linda eemale peletada. See mängus pole linda. No seda, no ilmselgelt on nad efektiivsed. Tegelikult, jah, aga sellepärast nad ongi siin nurgas. Aga miks nad nii palju on? Miks mitte? Parem rohkem kui vähem. Okei. See loogika peab paika. No seda ma tahan küll.
selge. Jah. Asjade järjekord on oluline. Ei, ma selles ei katlegi. Kus kõik on nüüd? 32, top 32! Ei, asjad olevad hästi, et nagu siin on ka veel kirsti. Mängime hästi, oleme seni maani mänginud hästi stabiilselt mängu. Olgem ausalt, ega see võit ei tulnud kergelt. Esimesed 15 minutit veetsin metsas. See on siuke eestilik asi, metsas istumine. Mm-hmm. Seinte õgimine. Võõra vara lõhkumine. Ma mõtlen neid autosid ja puid. Mm-hmm. Metsa tegemine. Kasuaalne pommitamine C4-ga. Ja siis lõpus annad kellelegi molli ka. Täpselt. Või saad molli. Pempump. Ja see tähendab tahad anda, aga saad ise tegelikult pärast. Jah, see on siuke hästi eestlaslik. Eesti pidu. Nüüd rämmar. Jah. See on see vahemälu näli. Vahemälu. Jep. Siin on vaja seda lifti muusikat praegu. Mm-hmm. Ritsikaid. Jah. Yeah. Loading screen'i paneb siia. Kiirendame seda mingi 25 korda. Mm-hmm. Vau, mõtlega nagu kui ninja streamid oleks ka sellised. Ta lihtsalt käib mööda nurkasid ringi ja peksab kive. Hea, et ma ninja ei ole. Ma olen samurai. Jeesus. 29, no top 30. Kuule, jumal hästi case. Läheb. Lebo case. Ja nagu ei pea isegi midagi tegema tegelikult. Jah, jah, jah. Kõik on... Põhimõtteliselt, no. Kõik tuleb ise koju. Mm-hmm. Kusõrjus mõtlesin, et isegi kiirem on fort. Aga tundub, et ei, ma eksisin. Vau, wow, sul on kelder. Vau. Wow. Siin ei olnud mitte midagi. See on päris halb. Siin oli tühjus. Mm-hmm. Pettumust. Yeah. See oli ainult pettumusi täis. Võtta, kas keegi lonely lodges käis juba. Ma ei tea, see on lonely. It's so lonely. Nobody visits me. Tavai, tüübid, kus te olete? See on sinine vending machine. Oh, ei, see on rohel. Kaugelt tundus nagu sinine, aga võibolla mul on mingi... Ma arvan, et see on pigem sinu probleem. Mul on vist jah, mingisugune... Sinised kas priid. Keegi... Nii? Ei, see oli vist valgus, mis peegeldas. Ma vaatasin, keegi ehitas see. Ilmselt pool päris, et keegi ehitas see. Jooksin peale, mina... Punk! Ei, no selles mõttes, et... See on siuke klassikaine Fortnite elamus. Jaa, ei, pigem ei olnud siin mis kedagi. Ei tundu, jah, nagu. Vähemalt praeguse seisuga jah, koputame nüüd kolm korda puu peale. No see on puidust mäe. Jumalemalt. Tehtav, see on tehtav. Ja nüüd järgmised pool tund oleme siin. Ja siis näeme teiega video lõpus, kui on Victory Royal käes. Ja siis kasutame oma uut tääbimauti. Tääbimauti, jah. Slurpy juice. See on veel üks lõks või? Kas... Jep, nice. On küll. Junior 06 Xiomara 1. Jop on toine, kes tuleb nende nimede peale? Mingi potid. Okei, siit ei taha midagi. A bunk! Et siis jah, et kuidas elu läheb? Hästi vaatan siin, kuidas Fortnite mängitakse, et mingit tulevahetust ei toimu. Siis mõttes, et isegi ehitamist ei ole, lihtsalt käib ringi. Põõsas. Ma ei ole põõsas. Okay. Mitte veel. Veel mitte, jah. See oli siuke üldine. Oi, no näed. Vahepeal isegi muutus ring. Aga varsti on aeg ehitada põõsas. Põõsa ümber. Ei ole põõsast. Oleks ma ainult põõsas. Istuks seal mõnuga. Oleks siuke korralik kuninglik võit. Peaks tegema, oho, näed. Vähemalt on hästi palju kastide avamist. Seda saab teha, see on see unboxing. Jah. Põhimõtteliselt. Lõikaks need kõik eraldi välja. Ja laseks eraldi videotane välja. Või siis paneks need niimoodi, et lihtsalt monteeriks ainult nende kastide avamise.
kiire montaaž . Top 10 kasti avamist läbi aegade. Ja see on nagu see klassikaline YouTube video, ma täna teen 300 CSGO kasti lahti. Vaadake, kuidas ma raha räiskan. Tahaks nagu mingit head relva, siis mängan mulle Tommigunni. Tommigun on okei ju, ei vä. See, et ta kasutab nagu medium bullet, võiks parem olla. Nagu saaks halvem olla. Nice. Väga hea. Et iga kui mis ootame, ma ei tea, Fortnite'i nimes on 8 tähte. Nii. Okei. <Okay. laughs> yeah. Mul on 8 C4. Kuhu see läheb? Kuhu see läheb? Kas mitte seal, aga vist veits paremal, kas seal ei olnud ehitamist või? Veel paremal. Võimalik, et jäl, oli samuti. Oota, keera natuke ennast. Okei. Võibolla eksisin. Ja nüüd kohe tuleb mingi laks headshot lihtsalt. Toho. Juhu, siis pole ka siin keegi käinud. Tum-tum-tum. Okei. Okay. Julge. Oho. Juhu, siis ei ole siin käinud. Noo. Kuhu jääb ring? Opa. Siin päriselt on nagu nii päris palju neid ikka. Taktikaline. Keegi praegu lasi ennast hirmus täis lihtsalt sellepärast, et Porta-Fort... Keegi laseb raketi heitega, tuleb Porta-Fort, siis see sein tuleb ette, lasi ennast maha. Jaa, see oleks päris naljakas. Või siis keegi kasutab hiljem seda Porta-Forti minu tapmiseks. See oleks päris, see oleks sõike mõnus karmalaks. Aga noh, seda on ennemgi juhtunud. Mitu korda? Korduvalt? Ühe päeva jooksul. Nii. Isegi ühe tunni jooksul. Ei, see läheb sinna, kus need konteinerid on jälle. Eelmine kord läks ka, kui me top 2 jõudsime. See on eriti lõbus. Aga ei võitnud. Ja. No, vaata, see kord on see asja, me oleme soolos. Riperino. Eelmine kord meie vastu ei terves punt. Või näe, siin... Siin on see minu Porta-Fort. Hello. Siin üle olen veend shotguniga. Hello. Kas pidan siia teile lõksu niimoodi alla panema? Vend hüppab Porta-Forti sisse. Bonk. Top 13. Not bad! See on tegelikult päris bad, sest et me ei ole mitte midagi terves mängida. Ei, kõik on jumala hästi, no plaanipärane, no. See on see, MLG vaata, mina just enam tegelikult pubki mängija, no meil on siuke pubki mängija strateegia. Et jookse kaardi ääres. Oi, näe, siin on keegi olnud. Jookse kaardi ääres, peida põõsastes. Jep. Ära tulista. Põhimõtteliselt. Ma sain hiljuti niimoodi teise kahe jälle. Jaa, et... See on täiesti adekvaatne strateegia. See on kirst. Ei loe, kuidas sa võidad, kui sa võidad. Täpselt. Videomängus pole ausa ei võite kunagi. Määrdud siis, kui ta hea oled. Määrdud siis, kui sa kaklus mängi mängid. Tegelikult õige. Aga vaata, ma olen nendes kahal. Mul ei ole ühtegi korraliku long range relva, ja ma vist pean ikkagi selle MP5 tagasi võtma. Oleks ainult sinine. Sul on hunting rifle though. Jaa, aga see ei ole. Vaata, see on siuke liiga long range. Mul on vaja siukest, mis on siuke medium. No nii. Medium to long. Jaa. Okei. See on täitsa võimalik, jah. 10. Me oleme, siin on nagu nii avatud ala, et... Paha nagu, hakkab. Me oleme see nagu ole istuvad pardid. Seal on käidud, jah. Vast sollab. Ka meie käime siin. Joink. Topelt ei kädis. Joink. Ja seal on üks põõsas. Ma näen, ma tegelikult nagu plaanisin sinu kiinni, aga tegelikult. Väga hea. Oi, vaata, ega seal ei ole kedagi. Seal on üks suur kill. Mm. Seal on üks asi, supply drop. Mitte see Black Ops supply drop, vaid nagu päris. Nagu täitsa päris? Jah. Kas Fortnite on mingi rohekamaid skinne ka?
nagu mis põõsas, härjapõlves oma mis põõsas kükitamist soodustaksid, aitaksid kaasa sellele. Kunagi oli hea see St. Patrick oma, pluss oli veel see asja, et see tegi siin väiksemaks kui tavaliselt skin, wow! See oli nagu siga pay the wind that's cheating. Yeah. Ma ajatan, et siin on see mode, kus sa saad nagu pikali visata ja siis sa saad nagu visata mingi vanni sisse pikali ja siis vanasid näin, siis tõus püsti puma pähe. Oh, klassikaline pupk. Supply drop langes. Ma olen suht kindel, et siin käib see suurem madistamine praegu. Kas ma siia sisse saan minna? Et see oleks saanud teiselt poolt minna. Oota nüüd. See on literaali kükita lihtsalt. Jeesus Kristus. Strats kaloor, noh. In before sa saad surma niimoodi, et sa lased vastu mingit seina. Jaa, rikoshetib pähe. Opa, keegi on väga kindlalt tunneb ennast seal üleval. Opp, jaa, tuli ära. Millest me rääkisime? Sellest... Jõnk. Ja keegi laseb sind sealt sellest tornist ka nüüd. See tüüb, kes seal... Kava ta elus püsib! Come on! Ma viskasin talle mingi täiega C4. Ja tal on põhimõtteliselt täis elud. Kuues kohtu. See on halb. See on parem kui mitte midagi. See on halb. Ma sain kõige mingi antiklimaatilisemalt surma. No vähemalt tegelikult. No mitte mitte päris. Aga tegelikult siiski tegelikult. Ma olen nagu viits oolane. No heakene küll, aga proovime võibolla järgmine kord läheb paremini. Jah. Tšau. Tšau.